tere tulemast Unikorn Klaavi. Selle täna teema oli erinevad inimesed ja ma otsustasin teha erinevad inimesed chatis. Ehk siis messengeris või kuskil, kus kirjutatakse. Loogi. Kõik teevad, mis see on chat, nii et alustame. Ja mida ei kirjutus, no mis ta kirjutus? Oodel. Ma ei vanandu kõige vastu. Ma vitsi vastu. Kas see on mingi nõma? No palju nii kirja tuleb? Kirjutame talle. Vastuse. Ma mingi 2 tundi juba olen siin. No loo. Vastuke. Ma 300 aastat oodan. No jah. Arge vastuke siis. Olge jah sellised. Juvitagi. Vastuke ma. See oli siis minu video. Like, comment ja subscribe. Või noh, kommentid pea. Kommentaare asja. Te teate, mis on. Seda ei pea. Aga likeige kindlasti ja subscribeige ka kindlasti. Ja... Näeme järgmisel nädalal!